Azul a gma. Ɛeslama-k, amek i tettiliḍ a baba? Aql-aɣ ddeqs-nneɣ, aql-aɣ newwi-d awal toute la nuit. Ẓriɣ, sliɣ-awen-d. Ḍefreɣ-k-id. Acu ad aɣ-d-tiniḍ? Samḥ-iyi, une minute, hein. Allô? Allô, a gma, azul yes-k. Nniɣ-ak, samḥ-iyi kan, ffɣeɣ di srid. Ulac ugur. Atan wawal ɣur-k. Nniɣ-ak, bɣiɣ kan ad k-id-steqsiɣ. Oui. Ma ɣas. Eh, bah oui, xas. Bien sûr. D'après les sources i tesɛiḍ, Mohamed, c'est un illettré ou pas? Non, pas du tout. Ad tesɛiḍ lḥadit? Ɣef wayen yuran, à travers ɣef wayen yuran, aql-ik toujours di srid waqil, il y a un retour de son. Attends, je pense pas. Je pense pas. Ok, oui, waqil tekkes, akka, ulac retour. Waqil tekkes. Alors, à travers kan ma teɣreḍ ssira nabawiyya, ad tfehmeḍ belli asmi t'engager Khadija, Khadija, elle peut pas engager quelqu'un qui ne sait pas lire ni écrire. Ah oui. Certainement, elle a engagé quelqu'un qui... Certainement, là, t'es sûr. Là, certainement, là, t'es sûr. Certainement. Sûr, je suis très sûr. Eh ben, t'es pas sûr. Non, je suis sûr. Parce que le ummi, le Coran qui parle بعث أميا. Ma tuɣaleḍ ɣer wawal-agi ummiyan, ça ne veut pas dire illettré. Ça ne veut dire celui qui n'a pas accès au livre sacré. Ah non, ummi c'est illettré, ça. Mais non, mais non, mais non, mais non. Mais non. Si, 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 عاود روح vérifier صافي. المهم. إيه، القرآن، مثلاً، القرآن كيقرا، أهل القرآن كيقرا يتلو عليهم ويعلمهم الكتاب. يعلمهم، ماشي يكتب لهم، ماشي يكتب لهم. أرجوك، أنا ذاك الدين يعين وأول، ذاك الدين يعين وأول. نعم. D ineslem keččini. Allô? Oui, d ineslem keččini. Nekki d ineslem, ur tecfiḍ ara fell-i, d safir nekki. Eh, d'accord, d aciɛi. D aciɛi, eh. Oui, d'accord, ma teqqareḍ Ṣṣadiq Lamin neɣ ur teqqareḍ ara Ṣṣadiq Lamin? Amek? Teqqareḍ Ṣṣadiq Lamin, uqbel lbiɛta, Muḥemmed, كيف كان محمد قبل البعثة؟ Ṣadiq Amin, kullec deg-s. Ah oui, kullec deg-s, acu tumneḍ ur yessin ara ad iɣer, ur yessin ara ad yaru? Ur umineɣ ara s-is parce que il a engagé Ali, yekteb-as, il a engagé Ibn Serreḥ, yekteb-as. Yernu akk ssira nabawiyya teqqar-ak ummi. Mais ummi-agi, ummi, llan akk d ummi, parce que بعثنا أميون من akk d ummiyun. Llan akk d lummiyin, ur qqaren ara d lummi, qqaren winna yessen ad iɣer, mutɛellim. Win i yeɣran, qqaren-as mutɛellim, akk deg lweqt-nni, akk i llan ummiyin, akk lɛalem presque yella ummi. Ṣafi Muḥemmed, ṣafi Muḥemmed, ṣafi kečč tumneḍ belli Muḥemmed, asmi t'engager Xdiǧa, yerna yella Ṣadiq Lamin, yella kullec ixdem-it bien et tout, sauf ur yessin ara ad yaru, ur yessin ara ad yeḥseb. Eh oui, kečči ur tumineḍ ara akk yers-d ar lqaɛa Lqur'an-agi, mi tumneḍ belli yeɣra. Bah oui, parce que i wakken ad tiliḍ un chef caravanier, i wakken ad tiliḍ un chef caravanier, ilaq ad tiliḍ quand même tesɛiḍ les bases. Mačči d win ur nessin ara. Arǧu, ǧǧi ad meslayeɣ. Mačči d win ur nessin ara ad yaru, ur nessin ara ad yeḥseb, ad tceggeɛ Xdiǧa comme chef caravanier ar Ccam. I wakken ad truḥeḍ ar Ccam, il faut que tu sois un débrouillard au niveau des langues. Ça veut dire Muḥemmed yuɣ tannumi seg wasmi i yesɛa 12 n sna i yettruḥu ar Ccam, certainement yessen ad yeḥseb, yessen ad yaru. Dayen tfukeḍ? Fukeɣ. Ṣaḥit. Aya, supposons tesɛiḍ lḥeqq. Ok? Bon. Efk-iyi-d kečči amek il a pu accéder à tous les livres sacrés qui existaient deg lweqt-nni. Étant donné qu'on peut savoir, ad neɛlem belli Mekka deg lweqt-nni, elle était idolâtre, elle était وثنية. Amek argaz-agi, amek il a pu accéder à tous les livres qu'il y avait? Ad neɛlem belli yella Talmud, yella, llan akk Apocrypha, llan tefsir, A gma, a gma, a gma, a gma, tebɣiḍ ad terreḍ iman-ik d taɛtaɛt, tmara ur k-nerri. Yah, acuɣer? Axaṭer من هو ورقة ابن نوفل؟ Waraqa bnu Nufel iɛac yid-s aseggas, deg wasmi tṣubb, Ah oui, iɛac akked-s aseggas. Waraqa ibn Nufel, Waraqa ibn Nufel, i yellan d lkuza n Muḥemmed, d aqurayci, c'est un Mecquois. Tura keččini tebɣiḍ ad yi-tessamneḍ belli Muḥemmed yessen kan Waraqa ibn Nufel pendant un an. Yessen-it avant, yessen-it après, lweqt. Acu ad tettṛebbibeḍ ihi fell-i, ad teqqareḍ ansi d-yewwi Muḥemmed, ansi d-yewwi? من هو ورقة بن نوفل؟ Acu d aɣ-d-nnan ɣef Waraqa ibn Nufel? كان يفسر، كان يترجم، كان يكتب. Ah, arrête, arrête, arrête. Comment j'arrête ? Ce qui veut dire, il faut ad iɛeddi wawal-ik. Mačči ad iɛeddi wawal-iw, mačči ad iɛeddi wawal-iw. Keččini tebɣiḍ ad tessamneḍ, keččini tebɣiḍ ad tessamneḍ imdanen belli Muḥemmed, il avait aucun contact akked Waraqa ibn Nawfal. Mais archive, c'est faux. Il avait un contact avec Waraqa ibn Nawfal, imi qqaren-ak tɣareḍ kečč deg Mais si melmi, si melmi, si melmi i yessen, si melmi i yessen Waraqa ibn Nawfal? Si melmi i t-yessen? Sel-iyi-d, si melmi i t-yessen? Ini-d si melmi i yessen ddin n Ṛebbi n Waraqa ibn Nawfal? Si melmi i t-yessen? Atan ak-dduɣ deg lebɣi, yessen-it avant. Si melmi, ini-yi-d yessen-it, ini-yi-d yessen-it, ini-yi-d yessen-it, ini-yi-d yessen-it am akken ssneɣ nekkini ɛemmi deg uxxam-iw di taddart-iw, i ilaq ad yi-d-tiniḍ. Umbeɛd ma testeɛrfeḍ akkagi belli yessen-it, umbeɛd ini-yi-d anwa-t Waraqa ibn Nawfal. D acu i d aɣ-sḥefḍent tektabin-agi ɣef Waraqa ibn Nawfal? من هو؟ Vas-y, xdem-iyi-d taɛrif n Waraqa ibn Nawfal. C'est un prêtre. Acu i yella ixeddem? Yettɛawad, d'après les sources i tesɛiḍ, bien sûr. Acu i yella ixeddem? Acu i yella ixeddem? Vas-y, wet azrem s aqerru, ini-d. Nɛam, tektubin i tesɛiḍ, yettɛawad s taɛrabt, deg lɛibriya, s taɛrabt, Linǧil-nni-ines. Ah, yettɛawad i la Bible, yettawi-d akk tiktabin nniḍen, yettṛejjim, yettfelsif. Akkagi. Oui. Eh ben voilà, tu viens de répondre à ta question, monsieur Safir. Quelle réponse ? Quelle réponse ? Ansi d-yewwi Muḥemmed akk tamusni-nni? Ansi d-yewwi Muḥemmed tamusni-nni? Eh ben voilà. Atan ak-fkeɣ 40 sna, ma tissineḍ akk tiktubin i yellan deg judéo-chrétien. Ak-fkeɣ 50 ans. Muḥemmed tamezwarut. Muḥemmed tamezwarut ur yeẓri ara kullec. Muḥemmed tamezwarut ur yeẓri ara kullec. Rien que ma truḥeḍ ɣer surat Lkehf, acu i yettmeslay, c'est n'importe quoi, c'est bidon. ثالثهم كلبا ورابعهم كلبا وخامسهم كلبا. C'est là que tu dois comprendre belli il était en manque d'information. Il savait pas ce qui s'est passé réellement. Il connaît pas le contenu entièrement. Et voilà. Mais il a pu connaître belli Ferɛun, il a été, le corps de Ferɛun, il a été sauvé. Anwa-t Umayya ibn Abi Salt? Anwa-t Umayya ibn Abi Salt? Anwa-t, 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 mais anwa-t Umayya ibn Abi Salt? Anwa-t? Ur t-ssineɣ ara. Eh, voilà. Ça veut dire, tura keččini truḥeḍ ad yi-d-tiniḍ ansi d-yewwi Muḥemmed, keččini ur t-tessineḍ ara. Eh, bien sûr, llan sin i d-hedren. Hedren-d. Tura ak-qqareɣ, tura udreɣ-ak-d Waraqa ibn Nawfal. Udreɣ-ak-d Waraqa ibn Nawfal. Tebɣiḍ ad tnekreḍ, tebɣiḍ ad tnekreḍ belli Muḥemmed yessen-it kan pendant une année. Finalement, atan imi suɣeɣ. Finalement, atan imi suɣeɣ, testeɛrfeḍ belli yessen Waraqa ibn Nawfal si temẓi. Tessneḍ, testeɛrfeḍ belli Waraqa yella d aterǧaman. Sel-iyi-d, mais ur tettaǧǧaḍ ara lɛibad ad hedren. Tɛelmeḍ, tettḥibbiḍ ad tesɛeddiḍ bezzaf awal-ik. Ayen i tesɛiḍ kečči, qqareɣ-ak-d Waraqa ibn Nawfal, ruḥ ad teẓreḍ, yemmut en 571. Une année après la révélation, tagi d tamenzut. Secondo, yessen-it neɣ ur t-yessin ara? Kečči, ama Waraqa ibn Nawfal, d acu tesɛiḍ fell-as deg la source? Est-ce qu'il est devenu musulman ou pas? Alors déjà, mačči en 571 yemmut, ad nini Waraqa yemmut, parce que melmi i tebda, bed lwaḥy yebda en 610. En 670 i yebda. En 610 i yebda. En 610, eh ben, en 611 i yemmut Waraqa ibn Nawfal. Ad nini en 611, ad nini en 611 i yemmut. i yemmut. Ad k-d-rnuɣ, Waraqa bnu Nufel i s-yennan, kečči d ṛṛasul, kečči d flan, kečči d i d-yusan s nnamus, a sidi. Akka, je suis d'accord avec toi. Amek, est-ce que Newwara bnu Nufel-agi yumen s yes neɣ ur yumin ara? Ur yumin ara yes. Amek ur yumin ara s yes? Ce qui veut dire kečči les sources i tesɛiḍ, bnu Nufel yemmut, c'est un chrétien. Amek i tesɛiḍ akka la source-agi yemmut c'est un chrétien? Acuɣer i yemmut chrétien? Acuɣer i yemmut chrétien? Amek yumen s yes, yemmut chrétien? Ur yumin ara, kečč anwa i k-d-yennan yumen yes? Nekk ur yumin ara s yes. Atan nekk ur yumin ara yes. Nekk les sources i sɛiɣ ur yumin ara s yes. C'est ça le hic. Amek kečči d Waraqa bnu Nufel, tumneḍ s ṛṛasul-agi, tumneḍ belli hḍert fell-as nnamus-nwen, tout, meɛna temmuteḍ d akrityan. Là, je viens de comprendre. Là, je viens de comprendre. Keččini truḥeḍ-d i wakken ad ɣ-d-tiniḍ belli tiktabin-agi n ssunna wal lmaǧiɛa ur ṣeḥḥant ara. Amek? Keččini truḥeḍ-d i wakken ad ɣ-d-tiniḍ ahl ssunna wal lmaǧiɛa ur ṣeḥḥant ara tektabin-agi-nsen. Nekk d-iniɣ ur ṣeḥḥant ara de A jusqu'à Z. Xaṭer kečči tesɛiḍ Waraqa bnu Nufel, tesɛiḍ les histoires-nni anda i truḥ teɣra-yas i bnu Nufel, iruḥ-d yeẓra-t, umbeɛd sɛiɣ des récits f Xadiǧa, d acu i texdem? Elle a fait, tcekkeɛ-as i Buḥayra, tcekkeɛ-it d Abu Bakr, tesɛiḍ-ten tigi? Eh ben, est-ce que kečči, ça concorde kečči? Une histoire, il y a des récits. C'est pour ça que je te dis, nekk je te contredis pas, nekk je suis le premier musulman i k-yennan ayen i txeddmeḍ, ɛṭik ṣṣeḥḥa. C'est vrai ou pas? Ass-agi ad teqqareḍ Muḥemmed ur yeɣri ara, yerna testeɛrfeḍ belli ur yeɣri ara, ur yessin ara ad yaru, ur yessin ad iɣer. Bien sûr ur yeɣri ara, parce que lukan yeɣra, ur s-yettak ara i Ɛli d Ibn Sirḥ, ṣebet Ibn Sirḥ. Ih, lmurtad al-awwal. Kateb lweḥy. Lmurtad al-awwal. Kateb lweḥy. Acuɣer ara s-yefk Ibn Sirḥ ara yekteb? Acuɣer? Axaṭer, ini-d acimi s-yettak, ini-d, ini-yi-d, même que je te pose une question, ini-d acimi d Ɛebdellah ibn Mesɛud i s-yettawin ssiwak-ines. Menhu? Ɛebdellah ibn Mesɛud qui s'en occupe de ssiwak de Muḥemmed. En tous les cas, yani, Ɛebdellah ibn Mesɛud, c'est un, ɣur-neɣ, d aḥerki, tfehmeḍ? Tu peux pas parler de ça, kečči. Tfehmeḍ? Parce que kečči mi txeddmeḍ les sujets, le problème, les sujets-nni, txeddmeḍ, mbeɛd directement tu fais ton live. Tfehmeḍ? Alors, j'ai pas le temps de se faire, bien sûr, tu es plus calé que moi, il faut pas zuxxeɣ. Mais je pourrais faire mes recherches selon ayen i sɛiɣ les sources-nni-inu. Tfehmeḍ? Awi-d les sources, awi-d les sources-agi. Eh ben, alors, si txedmeḍ, ara txedmeḍ live, le live, cekkeɛ-d le sujet du live-nni-inek au départ. Tfehmeḍ? Akka bac ad k-ttuɣ tura ass-agi, ass-agi, aql-i d axeddam, d axeṣṣar kan i d-qeṣṣreɣ yid-k. Tfehmeḍ? J'ai pas que bac ad k-d-fkeɣ les sources valables, meḥsub ad jebdeɣ l'ordinateur, ad d-sufɣeɣ tiktubin, ad d-sufɣeɣ d acu d-nnan, ad d-sufɣeɣ menhu i t-id-yennan, anda i t-id-nnan deg ssunna, amek i sen-rran ahl cciɛa, amek, umbeɛd kečči, bien sûr, malgré, bon, kečči ɛelmeɣ belli tu n'es ni chiite, ni musulman, ni rien du tout, ad tserseḍ f lmizan. Parce que yiwen am nekki chiite, bon, j'accepte pas ad d-hedreɣ f Ibn Sirḥ. Tɛelmeḍ s l'histoire. Ad d-hedreɣ f Umayya, les Omeyyades. Je te dis, voilà, j'ai des preuves fell-asen belli ils ont falsifié la sunna. Tfehmeḍ-iyi-d? En même temps, bac Muḥemmed ad yesɛu akk les renseignements, gma-s-nneɣ Agawa, d ayen i teɣɣareḍ deg tektubt-ik zgelli. Teɣɣareḍ deg septembre, teɣɣareḍ akk f les langues. Quand est-ce qu'ils ont été, est-ce qu'ils ont été, amek i s-qqaren, traduits en arabe deg lweqt n Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa alihi? Ils ont pas été traduits. Sɛiɣ tiktubin qui prouvent jamais ils ont été traduits. Et que la Bible, la Bible, elle a été traduite après l'islam, mon frère. Il faut pas, tura d acu ara k-d-iniɣ nekki? Uḥeqq Rebbi ar k-ttḥibbiɣ. Ḥader ad tesluḍ ur k-ttḥibbiɣ ara. Ah, d aɣref, je te respecte. Acuɣer je te respecte? Je te l'ai dit, nniɣ-ak-d ad k-d-ɛiwdeɣ lhedra pour la troisième fois, je t'ai encouragé, j'étais le seul musulman qui t'a encouragé. Ɣriɣ-ak-d, nniɣ-ak-d ayen i txedmeḍ, ɛṭik ṣṣeḥḥa. Umbeɛd leɛbad ad qisen. Ayen lɛali wwin-t, win i yebɣan ad iffeɣ deg ddin yeffeɣ-it, win i yebɣan ad iqqel athée yeqqel, win i yebɣan ad iqqel chrétien, Rebbi ad iɛin. Mais Nekkni les sources-nneɣ, ayen i d-teqqareḍ akk i d-qqareɣ. Ad k-d-awiɣ même teḥlifat Musnad Aḥmed, ad k-d-awiɣ teḥlifat n Buxari, ad k-d-awiɣ Abu Hurayra, ad k-d-awiɣ tous les renseignements i nesɛa nekkni fell-asen s les preuves n ssunna. A gma ɛzizen, a gma ɛzizen. Lukan ad neldi tiktabin n cciɛa, lukan ad neldi tiktabin n cciɛa, terwi. D acu ara terwi? Ddem-d, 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 c'est bien, ddem-d, ad issinen medden, ad nissin daɣen. Axaṭer la teḥkiḍ tiqbel, am tigad, leɛqel-ik am tigad-agi yellan di ssunna, ɛni tenwiḍ yella kra yemxallafen? Mxalaf bezzaf ḥwayeǧ. Temxallafem par rapport à la succession, wagi temxallafem. Mais sinon, leḥkam akk ttemcabim, c'est la même chose. Leḥkam, amek leḥkam? Ṣalat ttarawiḥ nekkni ur tt-nesɛi ara. Ur tesɛam ara, tesɛam zawaǧ lmutɛa. Ṣalat, tesɛam zawaǧ lmutɛa neɣ ur tesɛam ara zawaǧ lmutɛa? Zawaǧ lmutɛa nesɛa deg Lqur'an, deg ssira nnabawiya tella. Eh, voilà. Ikkes-it Ɛumar ben Lxeṭṭab. Eh, kunwi tesɛam. Eh, nesɛa zawaǧ lmutɛa. Mais ça veut pas dire que c'est un acte parmi les piliers de l'islam. Ya gawa. Eh, mais d Il faut pas mélanger. Nekki tura ad ruḥeɣ ad kecmeɣ ar teqbaylit-iw, ad s-iniɣ ad rnuɣ tameṭṭut s lmutɛa. I tsufaɣ ala i tneɣ. Eh, mais d asekkak, d asekkak, neɣ mačči d asekkak, ad s-semmiḍ i ccɣel yecban wagi. Non, yella, mačči, nekki, ẓriɣ d acu iɛeǧben Yusef-agi, ɣas akken yessexlaḍ akkit, yenna-yak, quand tu te bases sur des, nekki, jamais rewleɣ ɣef le sujet. Zawaǧ lmutɛa yella, mais c'est pas un pilier de l'islam. Tfehmeḍ? C'est pas am ṣṣalat, am zzakat, am ṣṣum, am ccahada, am lḥeǧǧ. Eh, mais d lḥaǧa i yexdem Acraf Lmursalin. Anɛam? D lḥaǧa i yexdem Acraf Lmursalin. Acraf Lmursalin ixdem-it, mačči ينطق على هوى. إنه وحي إلا وحي يوحى. إنه ينطق على هوى. Tura Lqur'an-agi mi d-ires ɣur-s. Tfehmeḍ-iyi? Ssira nnabawiya, ssira nnabawiya tezmireḍ ad tt-tnekreḍ a gma. Ssira nnabawiya sɛiɣ nekk ur tt-nekreɣ ara. Tinna ɣur-k nekreɣ-tt. Parce que كذا وكذا، فلان، أبو هريرة، مالك بن أنس، أحمد بن حنبل، wigi akk i sɛiɣ akk des preuves fell-asen, Ak ttmeslayeɣ a gma, ak ttmeslayeɣ ɣef ssira nnabawiya i yura Ibn Isḥaq tamezwarut. Nekk ssira nnabawiya i sɛiɣ mačči d tinna n Ibn Isḥaq a gma. Nekreɣ-tt. Tinna n sunna akk ur d-hedder ara fell-as. Mačči ayen ur nekkiren ara ssira i yura Ibn Isḥaq. D yiwet ama ɣer-wen ama ɣer-sen. Hda Rebbi, filma hda Rebbi, ḥaca s wadda mi ara teɣreḍ akken yufa, ad d-ittak akken les références. Tu vois, quand tu lis un livre, il te donne la référence numéro 1, tṣubbeḍ d akessar ad tafeḍ zeɛma yenna-t-id Lbayhaqi. Acu kan, ad nuɣal arma d tamezwarut-nni, ad nuɣal arma d tamezwarut-nni i d-tenniḍ, nekkini ur fhimeɣ ara amek keččini testeɛrfeḍ belli Muḥemmed, qabla lbiɛta, yella d Ṣṣadiq Lamin, yella iferru tilla, yella yeḥṣer, il était sollicité, on savait que c'est quelqu'un de confiance, mais l'axlaq et tout, mais par contre, ur yessin ad yeḥseb, ur yessin ad yaru. Ur d-nni ara ur yessin ara ad yeḥseb. Nniɣ-ak ur yessin ara ad yaru, ur tesɛiḍ ara aucun hadith qui dit Rasul صلى الله عليه وآله yessen ad yekteb, ramène-moi ce hadith. Ur yessin ara ad yekteb, ur yessin ad iɣer. Atan ad k-t-id-iniɣ, sinon il va pas mettre Ibn Sirḥ ad s-yekteb, ur s-iqqar ara ya Ɛli kteb, deg lɛahd, deg lɛuhud-nni akk i t-yexdem d Qurayc. Tfehmeḍ-iyi-d? Alors, Muḥemmed, ummi. Ummi, ṣafi Muḥemmed, ṣafi Muḥemmed. D'après vous, ṣafi d'après Muḥemmed, yessen-it akkelli. D afḍal, isem-is, d acraf lmursalin, yif akkelli wiyaḍ akk di lecɣal akk nniḍen. Par contre, comme par hasard, eh ben, afḍalu xalq, acraf lmursalin, comme par hasard, eh ben, yif-it Ɛli akken yessen ad yaru, yif-it wayeḍ akken yessen ad yaru, yif-it wayeḍ akken, netta ur yessin ara ad yaru. Incroyable. Il est où le problème? D laya. Il est où le problème? Acraf lmursalin. Ummi, yeɛlem belli yiwen kečči. Alors, Muḥemmed, am l'émission-nni, am la, isem-is l'épisode-nni, la série-nni américaine, isem-is winna, isem-is winna yesɛan akk les solutions. A win i k-yessudden f uqerruy-ik, a win i k-yessudden ar uqerruy-ik. Isem-is winna, MacGyver, MacGyver. Mohamed MacGyver dans tous les domaines, sauf la lecture, et sauf la lecture. Ḥaca lmut n isem-is. Aywa, Gawa d aḥcaci. Ẓriɣ deg di leɛya Gawa. Tura nɛegg ur ttɛawadeɣ ara lhedra-w. Ḥeqq Rebbi ma tewqeɛ ayen i theddreḍ, neɣ ayen i ihedder flan, neɣ kra kan win i yeṭṭeyyiḥen, i yessexṣaren lehdur. Aw ma nesɛa le droit de croire ou ne pas croire. Tfehmeḍ-iyi-d? Nekki qqareɣ-ak-d, tfehmeḍ, nekki qqareɣ-ak-d, selon mes sources i sɛiɣ, kečči theddreḍ selon des sources i tesɛiḍ, ur zmireɣ ara ad d-aseɣ. Normalement, nekki ketbeɣ acḥal, acḥal. A gma, semmeḥ-as a gma ɛzizen. Tura nuɣal, tura wayagi akk d-nenna akkagi, yeɛni ma hwa-yak, ur yewwi ur yerri, imi ɣef ssira nnabawiya neɣ ɣef wiyaḍ ad nettmeslay. Kečč i yellan d aciɛi d ineslem, niɣ Leqran yiwen. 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 Acu akka ara tefsireḍ? Niɣ teẓriḍ, par exemple, les versets i d-ttakeɣ comme exemple. Non, c'est des versets, c'est des versets, oui, c'est des versets, exemple, verset 28, les versets كذا. Exemple, tura daki, amek i tesfehmem ahl cciɛa, amek i tesfehmem le verset 4 min surat Ṭṭalaq? A gma, eǧǧ-iyi lweqt ad qelbeɣ, amek tenwiḍ-as d lfaqih, nekki, a gma, a gma. Niɣ Ṭubrusi, niɣ Ṭubrusi-nwen. Ṭubrusi, ruḥ, acuɣer, d acu yeqqar? Ṭubrusi-nwen. Ih, d acu yeqqar? Ad k-d-ddmeɣ tafasin n Ṭubrusi, ad nwali acu d-yeqqar. Ah, ma tesɛiḍ lweqt, ini-t-id, nekk ad ruḥeɣ ad vérifiɣ, umbeɛd mi ara kecmeɣ axxam-iw. Ah, sɛiɣ lweqt, rǧu kan, pourvu que d-ɣlint ara fell-i tektabin-agi. Xaṭer han uksawen, yerna ilaq ad qelbeɣ anda tella. Ḥbes, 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 ki-d, Ṭubrusi d-nniɣ. Eh, Ṭubrusi. Eh, eǧǧ-iyi kan ad vérifiɣ nekki, ur ttsalay, ur sqaɛ iman-ik, ur ttdiṛuji ara, parce que ur tesɛiḍ ara, ad taliḍ d asawen, ad tṣubbeḍ, qqel d asawen. Lmuhim, umbeɛd, d acu ara k-d-iniɣ? Umbeɛd, yella yiwen ad k-d-fkeɣ Lḥumaydi, ma tessneḍ. Tessneḍ Lḥumaydi, yeqqar-ak, exemple, am tinna Tuba, naǧes, kda, yeqqar-ak mačči naǧes lbadani, naǧes baṭen, amek i qqaren akken s taɛrabt, ma ara heddren akken s taɛrabt, nekk ḥeqq Rebbi ma ttkaptiɣ-d. Mais ad tfehmeḍ belli ça veut pas dire que agawa d naǧes. Acuɣer d naǧes? Imi teǧǧan. Ad d-fkeɣ waki parce que winna ṭṭalaq u j'ai pas l'aya-nni deg uqerruy-iw. Taki naǧes i k-yenɣan, nekk ḥeqq Rebbi ar qelbeɣ fell-as, ad k-t-id-iniɣ franchement. Lmucrikin naǧes, parce que mbeɛd tenniḍ lmuslimin naǧes, kda, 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 maɛlic. Amek i s-qqaren? Ḥeqq Rebbi ar qelbeɣ fell-as. Nniɣ-as il faut qelbeɣ agawa, il y a deux, trois mois i txedmeḍ, pas. Qu'est-ce que j'ai trouvé? J'ai trouvé ur d-iqsid ara lɛebd am, ḥaca-k, am uḥelluf, neɣ am uqjun. Tfehmeḍ? La première année, la dernière année, deg lɛam ttaseɛ, i yettwakteb, tfehmeḍ? Lɛam ttaseɛ, d acu yeḍran? Yeǧǧa-t ad ḥuǧǧen. L'histoire, peut-être tessneḍ l'histoire, yeǧǧa-t ad ḥuǧǧen. Après, deg lweqt-nni mi icekkeɛ Abu Bakr s l'aya-ki, icekkeɛ-it, iṭṭef-it Ɛali. Ruḥ ad teẓreḍ deg Musnad Aḥmed, ixeddem بعث فلان, bac ad k-d-iniɣ belli d rrxas akk, mačči d lɛebad i nezmer ad nehder deg-sen. Umbeɛd, qu'est-ce qui s'est passé? Llan ttɛerrin lɛebad-nni yellan dinna. Cerken. Tfehmeḍ? Cerken, ttɛerrin, ttdewwiren deg Lkeɛba ɛeryan. Dinna i sen-nnan d nnaǧes. Ruḥ ad teẓreḍ l'histoire-nni-ines. L'histoire, surat Tuba, c'est ayat Tuba, numéro 28. Voilà. C'est pas une question que lmucrik naǧes, ça veut dire lmucrik naǧes d lḥayawan, d aqjun. Non, non, c'est pas ça. Atan d acu yettwakteb. Umbeɛd ad truḥeḍ ar yiwen nayeḍ, ad k-d-icreḥ autrement. Tfehmeḍ-iyi-d? Umbeɛd nekk, je suis être humain, nekk je suis un être humain. Je vais appliquer ayen i d-yenna uqerruy-iw, lɛeql-iw. Tfehmeḍ? Nekk, pour moi, je prends celui qui dit belli lɛebd-nni mačči d nnaǧes par rapport à un cochon, neɣ un aqjun, neɣ, non, parce que ils ont fait une erreur. En même temps, dinna yiwet ḥaǧa, nekkni deg cciɛa, yeqqar-ak, Lqur'an iṣubb-d f rebɛa, iṣubb-d f arraw ahl lbit, f lɛedwan n lbit, d leḥkam, d rebɛa leḥwayeǧ. Ur d-yektib ara, ur tettwakteb ara dinna akk ni lmucrikin, ni lkeffar, ni rien du tout. La plupart n l'ayat i d-yersen, ad d-fkeɣ des exemples n l'ayat, ṣubben deg Ɛetman, deg Ɛica, deg Abu Bakr, deg Muɛawiya, d Lumawiyin, d Lɛebbasiyin, d Zubayriyin. La plupart. Ad k-d-fkeɣ même taksiwt, ma zemreɣ ad tt-id-sufɣeɣ, ad k-d-fkeɣ un petit livre, un petit livre, akk, un petit livre, yesɛa 36 pages, ad tẓerḍ des exemples ayat, des exemples ayat, ṣubben-d akk f Ɛumer ben Lxeṭṭab, f Bubakr, f rbaɛ-agi, f wiki d lmunafiqin, d wiki d lmucrikin, d wiki ixedɛen, d wiki, d wiki, d wiki, d wiki. Tfehmeḍ-iyi-d? Autrement. Alors, sel kan a gma, le verset 4, الآية 4 من سورة الطلاق. Finalement, ama ɣer-sen, ama ɣer-wen, ssuma yiwet. Kif kif. واللائي لم يحضن، المعنى وهن اللواتي لم يبلغن المحيض. Dommage, ḥeqq Rebbi, belɛeɣ l'ordinateur, u ma sɛiɣ tefsir Lxumni, sɛiɣ tefsir. Ah, nuɣal ar l'écran ad twaliḍ tafasir Ṭubrusi. Non, la, nekk atan aql-i s tilifun, la, sɛiɣ kullec. Ulac ugur, ulac ugur, ad d-yettwali, ad d-yettwali. Ad ak-d-rnuɣ المؤلفة القلوب si Cciɛa, si Ṭubrusi, la même chose. والمؤلفة قلوبهم، وكان هؤلاء قوم من الأشراف في زمن النبي، وكان يعطيهم سهما من الزكاة ليتألف به على الإسلام ويستعين بهم على قاتل العدو. Tagi, verset 4, c'est ça? Non, wagi, tagi deg win isem-is, samḥ-iyi. Ad refdeɣ stylo, ad refdeɣ stylo. 60 surat Ttuba. 60 surat Ttuba. Samḥ-iyi kan ay Agawa, une minute, hein. Akka d-awiɣ l'officiel. D-awiɣ l'officiel. Yezmer lḥal ad ilin kif kif akk, ma ad t-id-iniɣ franchement. Tfehmeḍ? Ur skiddibeɣ ara f leɛmer-iw, ur skiddibeɣ ara f lɛebad, ur d-ttekkseḍ ara lɛib. Ad tt-id-iniɣ parce que azekka ur s-qqareḍ ara d rxis winna, neɣ. Mais non, loin de là, loin de là, gma. Amek i s-qqaren, surat Ṭṭalaq, ala, surat Ṭṭalaq. Alors, surat Ṭṭalaq, l'aya 4. Aya 4. Ok, y a pas de problème. Sura nnayeḍ, surat Ttuba. Surat Ttuba 60. Surat Ttuba 60. المؤلفة قلوبهم. Ḥeqq Rebbi ma qelbeɣ fell-asen. Atan tafasir Ṭubrusi, tafasir Cciɛa, Ṭubrusi d aciɛi, ad k-yeqqar: وكان هؤلاء قوما من الأشراف. Nekk sɛiɣ Lxumni, sɛiɣ Ṭaraṭani, sɛiɣ waḥed tlata, je vais vérifier ça. T'inquiète pas, wa k-d-rreɣ s lexber. En tous les cas, ça change rien, nekk ad k-d-iniɣ franchement, nekk ttwaqenɛeɣ, tfehmeḍ-iyi-d. C'est bien de discuter avec toi, de discuter avec les gars, arrac-agi-nneɣ, Smaɛil, akkit. D acu ara k-d-iniɣ, ma mazal-it ad sen-iniɣ à la prochaine. Ad k-d-iniɣ, ur feqqeɛ ara fell-i, ttxil-k a gma. Ur feqqeɛ ara fell-ak, ur feqqeɛ ara fell-ak. Mačči mi Lɛebd tamemt, wallah tamemt, wallah lɛaḍim ma tamemt, yernu tcontinue comme ça. Ini-asen kan i les jeunes, berka ma as-xseḍ lehdur. Llant lxalat, llant teqcicin ad d-ittalin, llan widak i t-iqerḥen lḥal. Nekki wallah ma iqerḥ-iyi lḥal, ad s-inin Mumuḥ, neɣ Muḥuc, neɣ neɣ wallah ma tuqeɛ-iyi. Mi llan kra, Rebbi, c'est pas bon. Tfehmeḍ? Il faut pas toucher la sensibilité des gens. Si tu es contre l'islam, tu es contre l'islam. Il y a pas de souci. Ça va pas changer. Tu es pour l'islam, qader iman-ik, ma ara d-taliḍ d aya. Ma telliḍ chrétien, daɣen qader iman-ik. Ma telliḍ bouddhiste, qader iman-ik. D waki, en même temps, d awal i t-id-yenna Yusef Lɛali, en même temps, la base, lhedra-nni-inek, ya myeḥmalet, d Leqbayel i nella avant tout. Swaswa. Voilà. Nekki, je suis chiite, je suis kabyle avant d'être chiite. Lula d aqbayli uqbel ad qqleɣ d ameslam. Voilà. Celui di ma d aqbayli, d imeslem. Tfehmeḍ-iyi-d? Haka. Tanemmirt a gma, tanemmirt i kečč. Non, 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 ulac fell-as, ulac ugur. Balak d ɛeggu, balak d ɛeggu ay ɛyiɣ. Allah, ça fait plaisir. Ad k-d-iniɣ la prochaine fois, inchallah. Je vais essayer de chercher ça et de ramener un petit peu d'informations. Tanemmirt a gma. Ǧǧiɣ-ak talwit. Aya, salam. Saḥit a gma. Afud igerrzen. Tanemmirt a gma, semḥeɣ kan dayen. Yufeg uqermud, tikwal akka, tikwal nreffu. Alors, nniɣ-d surat Ttuba, l'aya 60. Ad nuɣal ar lakul. Ha-tt-an ay atmaten, ha-t-i. Alors, المؤلفة القلوب. Ceux dont les cœurs sont à gagner. L'aya 60. Si surat Ttuba. Voilà. Alors, acu yesserfan ma kini yiwen n Muḥemmed ur yeɣra ara. C'est ça, amek ur yeɣra ara, amek ur yessin ara ad yaru, amek tumneḍ ur yessin ara ad yaru? Ɣef wayen akk i d-ḥkan akkelli, ɣef zzux-nni akk i d as-d-rnan akkelli di temẓi-s, ad tmeslay d ttjur, ad temɣin-d ijeǧǧigen anda ara iɛeddi, d Ṣṣadiq Lamin, c'était quelqu'un de, yesɛa laman, yessen ad t-yefru, zeddig, ceci, cela, mačči yiwet. Acu kan teqqim-d tagi n leqraya, ur yessin ara ad iɣer. Finalement, c'est un prophète de Dieu. A ziɣ asmi i yeḥwaǧ ad yaru, ziɣ d imeddukal-is i s-yettarun, axaṭer nitni ssnen ad arun, nnbi ur yessin ara ad yaru. D wagi d acu-tagi yesserfayen, amek ara k-yefk wul-ik ad tamneḍ ccɣel-agi, steɛṛef yes, d acraf lmursalin, d netta i yesḥefḍen i wiyaḍ ad arun. Yesḥefḍ-asen ad arun, umbeɛd ttarun-as. Oui, ça je peux le comprendre. Mais wakken ad yuɣal belli c'est ton argument, c'est ta conviction belli imi s-ttarun wiyaḍ, netta axaṭer d tamusni ur yessin ara ad yaru, wagi d azal, d ccan-is ad as-t-tekkseḍ. Acu ilaq ad k-ssamnen, ssamnen-k belli ur yessin ara ad yaru, i wakken ad iɛeddi akk, ad tɛeddi ččekčuka-agi-nsen. Ya, wakken ad teqqimeḍ deg wehman, am akka twehmeḍ. Ah, Muḥemmed ur yessin ad yaru, acu yewwi-d awal am wagi? Non. Atnan fkiɣ-ak-d acḥal iberdan i d awen-d-fkiɣ la liste imeddukal-is, wigad i t-yesseɣren. Akken i sen-qqaren s trumit, déontologue, Waraqa ibn Nawfal, Ɛubaydullah ben Ǧaḥc, Ɛuthman ben Lḥuwayrit, Zayd ben Ɛemrun ben Nafil, Buḥayra, Daḥya Lkelbi. Wigad-agi, la période mecquoise. La période mecquoise, Waraqa ibn Nawfal, ur zmireɣ ara ad amneɣ. C'est son cousin. Aniɣ d mmi-s, ɛemmi-s Waraqa ibn Nawfal, deg yiwen wedrum i zedɣen. Asmi akken i s-d-teḍra taluft-nni, Xediǧa, ɛni ur-ak Rebbi, texdem 3 kilomètres i wakken ad taweḍ ɣer Waraqa ibn Nawfal, dinna kan, tawwurt di tewwurt. C'est des cousins, aql-aɣ nekkni di tudrin. Kul yiwen s wedrum-is, anwa i izedɣen deg wedrum-nni? D les cousins-inek? Neɣ yella uberrani i izedɣen deg wedrum-nwen? C'est pas possible. Alors, arraw n leɛmum zedɣen akk deg yiwen wedrum, deg yiwet n lḥara, yiwen ubrid akk i yettawin ɣer lḥara-nsen. Alors, Xediǧa, ma akkenni asmi s-d-teḍra taluft-agi i Muḥemmed, dinna kan. Dinna kan i truḥ, mezriba ledriba. La première à droite, c'est bon, dinna. Tawwurt tamezwarut, dinna, d win d axxam n Waraqa ben Nawfal. À 15, 20 mètres. Tura keččini tebɣiḍ ad amneɣ belli Muḥemmed, armi d asmi truḥ Xediǧa, tenna-yas i Waraqa ben Nawfal, i yeẓra belli yettexiste Muḥemmed, i yeẓra belli wi t-ilan weqcic-agi, Muḥemmed idécouvri-d anwa. Mais arrêtez, mais arrêtez. Deg yiwet lḥara i d-kkren d arraw n leɛmum. Waraqa ibn Nawfal, anwa d jeddi-s? Mačči d Bnu Kilab. Muḥemmed, anwa d jeddi-s? Mačči d Bnu Kilab. Yiwen n jeddi-nsen akk, yiwen wedrum, yiwet taddart. Alors, ma teɣreḍ Waraqa ibn Nawfal, ad tafeḍ Waraqa ibn Nawfal yella yeqqar tiktabin n wiyaḍ, yeẓra d acu d ddiyana n wudayen, yeẓra d acu d ddiyana imasiḥiyen, yeẓra d acu d ddiyana iẓerdactiyen, yeẓra d acu d ddiyana iṣaɛbiyen, yeẓra akk ddiyanat akk yellan. Acu kan, keččini tumneḍ belli leɛmer issin Muḥemmed, leɛmer i d-mlalen, leɛmer mmeslayen, leɛmer qeṣṣren, leɛmer hedren, armi d asmi akken truḥ Xediǧa tenna-yas. Mais arrêtez. Umbeɛd wigad-agi nniḍen, anwa-ten akk wigad-agi nniḍen? Buḥayra, Daḥya Lkelbi. Daḥya Lkelbi i d-ittruḥun, Ǧibril ittruḥu-d ɣef l'image n Daḥya Lkelbi le blanc. Daḥya Lkelbi, fagi ṭṭilit tilawin si ṭṭiqan, si tmerǧatin, akken ma ad d-iɛeddi Daḥya Lkelbi, ad twalit. Alors, wigad-agi d imdanen i yefréquenti Muḥemmed, i yessen Muḥemmed asmi yella di Mekka. Umbeɛd, tewweḍ-d la période médinoise. Médinoise, wwḍen-d wiyaḍ d ijdiden. Yewweḍ-d Selman Lfarisi, yewweḍ-d Ɛebd Ṛṛumi, yewweḍ-d Ǧabir, yewweḍ-d Yasar, Yaɛic, Abu, isem-is wagi, Abu Qufayḥa, Ɛaddas, Selman Lfarisi, Balɛa, Ḥasan ibn Thabit, le Médinois. Acu, bien sûr, wigad-agi ur ttwassnen ara, ulac ineslem i yessnen, à part Waraqa ibn Nawfal, mebla Rebbi ma yella ineslem i yeẓran akk anwa-ten wigad-agi. Ulac. Oui, Daḥya Lkelbi, Salman Lfarisi, oui. Mais wigad-agi nniḍen ur ttwabdaren ara. Aniɣ wigad-agi ddren, acimi mmuten d imasiḥiyen? Acimi ur uɣalen ara d inselmen? Ur ruḥen wigad-nni i iruḥen lhajra lula, sanat, arḍ lḥabaca, Lsudan. Qqimen c'est des chrétiens, mmuten c'est des chrétiens, ur uminen ara s Muḥemmed. Et pourtant, soi-disant, llan deg-sen Ubaydullah ben Ǧaḥc, yella d ineslem. Uqbel ad ihajer lḥabaca. Yewweḍ ar lḥabaca, yuɣal ar ddin-is aqdim, ar lkristianizm. Yeǧǧa Muḥemmed. Aha, Lbuḥayra-agi i yeẓran, i d-yennan Muḥemmed d nnbi, yenna yufa deg-s xatim n nnubuwa, yeẓra-t asmi yesɛa 12 n sna, yeẓra-t asmi yesɛa 22 ans neɣ 23 ans, asmi d-tcegga Xdiǧa akked Maysara. Yuɣal d ineslem, neẓra amek yemmut, ur neẓra ara amek yemmut. Acu ẓriɣ kini, c'était un nnbi, isem-is qqaren, d uwday amasiḥi, aneṣrani. Alors, ad amneɣ kan belli yemmut ɣef ddin-is. Alors, voilà, alors ad amneɣ belli Muḥemmed yesɛa yakk les qualités, hein? Yakk les qualités yellan llant, ayen i k-yehwan. Ṣṣadiq l-Amin, hein, i d-yenna Muqatil. Axaṭer awal-agi ulac anwa t-id-yennan uqbel Muqatil. Yewweḍ-d Muqatil, 150 ans après la mort du prophète, yesnulfa-d awal. Ṣṣadiq l-Amin. S kra n wanda tafeḍ awal-agi n Ṣṣadiq l-Amin, ad tuɣaleḍ ɛan Muqatil. Après Muqatil, ulac anwa t-id-yennan, Muqatil yettwaḥseb amek? كذاب، كان يضع الحديث، كان يضع الحديث وكان كذاب. Acu yenna-d Muqatil Ṣṣadiq l-Amin, xas ma yella d akeddab i t-id-yennan, ulac ugur. Yerna je défie, aha, ma tebɣiḍ un autre défi, ruḥ af-iyi-d anwa i d-yennan awal-agi n Ṣṣadiq l-Amin, à part Muqatil. Umbeɛd ma tafeḍ, yerna ad tafeḍ belli ziɣ Ṣṣadiq l-Amin-agi s kra n wanda tafeḍ ɛan Muqatil, ɛan Muqatil. S kra n win i t-id-yennan, ikfu ar Muqatil. Umbeɛd ma truḥ ad tqelbeḍ ɣef Muqatil anwa-t, ad tafeḍ d akeddab. كان يضع الحديث.